Feliz sábado, rumannan. Kontentu di por ta bina ya tres dia ahora. Tres? Tres. Pero mi ta sumamente kontentu. Pasobra aki nan mira un tren nan ku pas di si mir'e. Tren pei kompleto. E dama tin unos rumannan, mi sa ku hermana tambe. Un par di ruman si ku mi no konosé, pero bon bini ta. Gracias a Dios. Asina ta ku Dios semper su palabra wòrdu abrí ku bendishon, no ta bèrdat? Asina ta keda na nos di apseptá loke e palabra ta bisa. Awe meinta nos, awe ya, si, awe meinta nos ta bai studia un parti importante. Ora bai lia si, nan tin prediká, a bira lus pa mas. Pero ok, ruman awe mi nos ta estudia un tema sumamente serio, importante pa nos ku ta biba den e fin di e tempu aki. E titulo dje tempu ta, e tema ta, Mi ta entre esnan ku ta duna Dios gloria. Nos a skucha e versíkulo di memoria, Revelashon 18, unu, ku ta bisa ku e angel a baha for di shelu, i a lumina tera ku e gloria di Dios. Ora nos drenta den mensahe, laga nos resa un bia mas pa nos pidi Dios forsa i pa Dios ku guia henter e studio di awe. Nos para nos kabes. Tata di amor, awe mainta Señor ta obedesun Señor ku a invita mi atraves di bo instrumento. I asina, Señor, ku mi ta konfia ku abo ta esun ku lo bay trese mensahe atraves di nos. Pasobra, Señor, komo hende kisas lo mi no ta prepará, pero komo ku abo ta Dios, Señor, abo ta esun ku a kuminsá e bon obra, i ta abo ta esun ku lo bay termin'é, Señor. P'esei mi ta kere di mesun forma, abo ta esun ku lo habri e mensahe awe meinta, i abo ta esun ku lo ser'é, Señor. Aleluya. Tata Santu, ku ningun palabra ku mi papia, Señor, por ta di mi, pero mi ta konfia ku tur lokual bo ora ofresé ta bin di Spiritu di Dios, Señor. Abo prepará, Señor. Abo guia kada kurason presente kinan ku e mensahe, Señor, por kai den bon tera i duna fruta, Señor. P'esei, Tata di amor, abo konosé nesesidat di kada un persona kinan. Bo sa kiko a trese nan kinan, Señor. Bravo Señor yena nan Señor cu bo pan di bida Señor asina cu nan por kende nan hamber spiritual y tambe duna nan e awa di bida Señor cu por yena nan sed Señor. Amen. Guia nos ora nos ta bay habri bo palabra di e buki di Pedro nan Tata. Ta nos oracion Tata den nomber di Jesus. Amen. Gloria a Dios. Ok, nos ta confia riba e oracion, di berdad? Amen. Guia awe meinta. Mi ruman nos bibando den un tempu ku nos tur sa kasi mi no tin no di bisa, pero un tempu sumamente serio. Tambe nos ta mira ku e profesianan ta kumpli den nos bista, nos ta mira hopi movimentunan aki aya rònt mundu, e mundu ta agitá, i nos ta mira problema ki desaster natural, nos tur a mira e volkannan ku a lanta aki aya den vários paisnan. Den varios lugarnan grandi, volcannan a destrui hopi parti. Dus mientras cu nos ta adora trankil akinan, tin otro hendenan cu ya no tin cas mas, cu no tin iglesia mas, cu nan tin cu adora kisas bou di un palu of un otro caminda cu nan no tin custumber di adora. Pero mi cu bo te ainda nos tin e trankilidad cu nos por adora bou di un dak, den frescu, Ku haire dushi, sintá trankil, sin ningun polis ta pasa i stroba nos di adorá. Pero sabe meinta te ainda mi ke bisa ku nos tin un privilegio. Pronto ta bai kita esei. Sabe esei? Ku pronto outoridatnan ta yega para henter e asuntu aki. I nan ta stroba nos di prediká evangelio eterno dor di buta loke nan ke pa wòrdu prediká. Pero Dios mester hòmber i muhénan manera Pedro, ku ora ku nan a stroba nan di prediká den nòmber di Hesus, nan a bisa, Ta ken nos tin ku sigui, Dios òf hende? Di bèrdat, pero i nan a disidí di sigui Dios i prediká tòg anke ku nan a wòrdu sensurá pa prediká, nan a prediká tòg den e nòmber di Hesus. Kristu krusifiká i Kristu resusitá tabata e. bèrdat presente den nan tempu, bo por lesa den Hechosnan kuater, unu ku dos tambe, kon nan a prediká e evangelio eterno den nan tempu, apesar ku nan bisa nan ku nan ta wòrdu enkarselá. Nan hasié tòg. Pero awe Dios su pueblo mester prepará ku su tempu ta biniendo pa nos aki na Kòrsou tambe. Un Pedronan dos, nuebe i dies ta lokual nos a habri awe minuto di bes. Importante pa nos kada un tin nos Beibel awe, pasobra nos no ta manera e otro creencianan cu ta e pastor so tin e Bijbel, e iglesia mes nos ta fla nos tur como iglesia protestant mester tin nos Bijbel pa nos scrudriña wak si tur locual cu mi ta papia awe meinta ta conforme di Bijbel. Ta berdad? Ok, un Pedro dos, nuebe y dies. Ken por lesa e pa mi awe meinta? Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu i un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di esun ku a yama boso for di skuridat na su lus atmirabel. Na su lus maravioso. Pasobra un tempu boso no tabata un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios, boso no a risibí miserikòrdia, ma awor boso a risibí miserikòrdia. Amèn. Mira kon Dios ta papia. Dushi, unda bèrdat? Un tempu nos no tabata su pueblo, pero awor kiko nos ta? Nos ta su pueblo. Un tempu nos tabata den un skuridat, pero awor aki unda nos ta? Nos ta den su lus admirabel. Su otro palabra, den su kaminda. Anterior e dos kosnan aki, Dios di boso ta un rasa skohí. Ki mas? Un saserdosio real. Ki mas? Un nashon santu. Ki mas? Un pueblo pekuliar. Awor ku tur e atributonan aki, tur lokual ku Dios a bisa nos ta, kiko lo yama nos pa hasi? Proklamá e alabansa di su gloria. E mende Dios a ekipá nos promé, anto despues di ku nos bai proklamá e bondat di. Pasobra wak un tempu boso ta ta den unda? Den skuridat. Ta bèrdat? No tabata mi pueblo, pero wak kiko mas si boso, pasobra mi stima boso, mas si boso un rasa skohí, un nashon santu, un pueblo pekuliar. Dus boso no ta kiko ta mas, ni ken ku ta mas. Boso ta speshal den mi bista. Dus awe mi a yama boso pa kiko? Proklamá e alabansa di mi gloria. Pues Dios a yama nos pa proclama algo sumamente special. Para bon, yama nos pa dje mundo, transforma nos, anto manda nos bai pa predica. Pues e transformacion mester wordo, mester tuma lugar, verdad? Efesionan uno sinku. Ban wak e ta bisa. Hopi importante. Efesionan uno sinku. E algu hopi importante di Jesus. Es un si. Ken ken por lese ba? Pues no tin bo Bijbel al mente pues nos ta lesa un poco, no verdad? Efesios uno sinku. Kiko Dios a yama nos? A ki privilegio nos tin segun Efesionan uno sinku? Den amor el a predestiná nos pa wòrdu adoptá komo su yunan pa medio di Jesucristo segun e bon intenshon di su boluntat. Amèn. Dus segun e bon intenshon, segun amor, kiko el a predestiná nos pa ta? Yunan di Dios, yunan adoptá manera ta bisa. Dus eikel aki nos ta mira ke ta bai segun nos por realisa e amor di Dios. Dus nos no tabata su pueblo, awor nos ta. Nos tabata ta den skuridat, awor nos ta den lus maraviyoso. Pa medio di su amor el a predestiná nos fo'i trempan pa nos por ta su yunan adoptá. Dikon yu adoptá? Nos un tempu nos tabata. Komo un kriatura, no ta bèrdat? Pero awor aki nos ta yu. Dus el a adoptá nos bèk. Ah, di dos be el a redimí nos. No ta bèrdat? Dus awor aki nos ta su yu. Nos no ta ken ku ta un rasa skohí, un nashon santu, un pueblo pekuliar. Pa hasi kiko? Pa proklamá e alabansa di su gloria. Dikon nos a kuminsá asina? Ta pa bo sa ken bo tabata ta i ken bo ta awor. No ta ken ku ta bo ta awor. Dios a yama bo pasobra el stima bo. A wak bo. Dus Dios di Efesionan unu, menos di e versíkulo sinku i seis, e ta bisa nos ku nos a wòrdu adoptá pa medio di amor i atraves di Kristu Hesus pa nos proklamá e alabansa di su gloria. Ke tu bai? Dios a yama nos for di kaminda nos tabata pa proklamá alabansa di su gloria. Pero mas adelantá nos ta bai mira kiko ke men di proklamá alabansa di su gloria. Wak pregunta, Nos meresé di e wòrdu adoptá? Mi puntra, Nos meresé? Nos a meresé? Nos durante bisa pa gracia a nos a wordo yama ke men eikele mi ku bo no ta merece tol pero ta pasobra Dios a stima mundu asina tantu el a duna nos ke Cristo Jesus pa atraves di Cristo Jesus nos por wordo adopta bek anto bo ku bo wordo adopta ki nos tin ku hasi? Proklama e amor ei na e mundu ku no konosé Dios. Esei ku lo mi ku bo atraves di esei, e bondat, mester por yega na konosé Dios, su amor, su miserikòrdia i loke ta nifiká pa nos. Ta bèrdat mi ta dushi? Ei, ei, no ta tur hende e privilegio, pero nos tin ku mustra nan ku nan tambe por. Meskos ku nos. A yega. Dus ban wak, ban sigui wak versíkulo 18 te 14 den Koloseo. Mesun Efesionan unu. Den Koloseo. Efesionan unu, 18 te 14. A wòrdu revelá na nan ku no tabata nan mes, sino boso nan tabata sirbi den e kosnan aki. Ku awor a wòrdu anunsiá na boso dor di esnan ku a prediká evangelio na boso pa medio di Spiritu Santu mandá for di shelu, kosnan ku e angelnan ta anhelá di mira. P'esei faha e retnan di boso mente, sea sobrio, fika boso speransa kompletamente riba e grasia Tambe nos a obtené un herensia siendo predestiná konforme e propósito di Esun ku ta obra tur kos segun e konseho di e di su boluntat. Pa nos ku a konfia den Kristu promé por ta pa e alabansa di su gloria. Den dje boso a konfia tambe despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende tambe despues di a kere boso a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa, kende ta e garantia di nos herensia te na e redenshon di e poseshon di Dios pa e alabansa di su gloria. Amen. Kiko bai ta ripití e palabra, no berdad? Pa alabansa di su gloria. Amen. Den otro palabra, e ta bisa nos tambe, Den dje, den dje boso a konfia tambe despues di a, despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende tambe despues di a kere boso a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa. Esei ta nos garantia, mi ruman. Pero bo sa ki ta dushi manera e versíkulo ta menshoná? Ku e evangelio a wòrdu prediká. Anto e ora e hendenan di Efesio tambe a komprondé e amor di Dios, i nan a kere den dje, i nan a apseptá i nan a bira Yu. Dus awe Dios ke pa nos apseptá i bira yu. Dus un tempu nos tabata den skuridat, i awor ke Dios ke yama nos na unda? Na su lus atmirabel pa proklamá e alabansa di su gloria. Di otro palabra, wak, nos no tabata konosé amor di Dios. Pero awor aki nos a siña konosé. Amen. Anto awor ku nos konosé, nos tin ku hasi konosí na otro loke nos konosé. Dus ami tin ku konosé promé, abo tin ku konosé promé, i dor di e konosementu ei ku bo fe ta bin oumentá, bo ta bin prediká, bo ta bin proklamá e alabansa di su gloria. Primero ku importante ta pa promé lugá bo skucha i apseptá. I awor ku bo skucha i apseptá, proklamá. Dus wak, Dios no a yama nos pa sinta. Dios no manda nos pa hasi hopi. So Dios no mester hopi, pero El a yama nos n'e evangelio aki pa sigui proklamá e alabansa di Su gloria. Dus e bondat di Dios ei mester wòrdu proklamá na otronan. Dus hende mester tende evangelio pa nan tambe apseptá. Asina mes. Sigui wak kiko Dios ta bisa. Dus wak, un Juan kuater diesnuebe. Hopi bunita, ba lesa ei. Pegai. Un Juan kuater diesnuebe, nos ta lesa algu ei. Ta keda bisa. Keda bisa, un Juan kuater diesnuebe. Siñe? Ok. Dus, keda bisa yori, ripití atrobe. Nos ta. Ok, dus Dios a stima nos? Promé. Promé. Dus eigen no ta Dios, no ta nos a sali buska Dios, sino ta Dios esun a sali buska nos. Amen. Bo ta kòrda manera el a bisa den Juan tres dieseis? Pasobra, el a bisa pasobra hende stima Dios. No, ta pasobra Dios a stima mundu. Anto ora ku Dios a stima mundu asina tantu, ke el a hasi? O kere duna su úniko Yu pa ke ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Pero e no a manda e Yu pa hasi kiko? Kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Pues Dios, unu, a stima nos promé. Pues ora mi mira tur e kòk, ki mi ta mira? E bondat di Dios, e amor di Dios. Wak, ta Dios a stima nos, rumannan. I ta pa e amor ei bo t'ei. Pues wak, no tin ningun forma otro, no tin ningun rason otro pa kual mi ku bo t'ei awe. Pues wak, Dios tambe yama mi for di skuridat. Mi tambe ta ta den skuridat. Ta Dios a yama mi awe. Sin sa ku awe lo el a yama mi pa prediká i proklamá e alabansa di su nomber. Pues awe bo tambe ta yamá. Den e forma di e don ku Dios ta duna awe, Dios a duna mi pa proklamá e mesun bos, e alabansa di su gloria. Awor den e mesun un Juan, e bai na tres, un Juan tres, versíkulo tres, Esteban. Pegá e djis bira wak den otro banda, e banda links. Anto, un Juan tres, tres, ke ta bisa? Ora un ku tin e speransa aki riba dje ta purifiká su mes meskos ku e ta puru. Ei mi kere lesa versíkulo dos, hoor. Ke ta bisa? Stimanan, awor nos ta yu di Dios, i ainda nos ta revelá kiko nos lo ta, ma nos sabi ku ora e wòrdu manifestá, nos lo ta meskos ku e, pasobra nos lo mir'é manera e ta. Oa conduci versículo 5. E cuminsa masha dushi meditando, Stimanan, awor nos ta yunan di Dios. No ta berdad? Anto versículo 1 ta bisa, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios, i esei nos ta. Pasobra mundu no konosé nos, pasobra e no a konosé E. Mire, dus, mira, e ta bisa, ki un amor grandi! Wak, nos no tabata yu, pero awor aki nos ta. Bo ta kere esei awe? Di henter bo kurason ku bo no tabata, awor bo ta. Anto wak e bisa, ki un amor grandi! Dus wak, eigen no tin nada. pa kompará ku esei. Pues bo no tabata, pero pa medio di amor Dios a sigu yu atraves di ken? Di Hesus. Awor bo no meresé, mi no meresé, nos yu no meresé, pero e amor ei, Beibel bisa bo kaminda piká ta abundá, kiko ta abundá muchu mas? E grasia di Dios. Pues eigenlijk e grasia ta sobreabundá, e ta tapa e koiba. Dikon Dios a hasié? Pasobra e stima bo. Dikon Dios a hasié? Pasobra e ke salba bo. I den mesun forma ku el a yama bo, e ke salba bo, kiko ta kere ke hasi ku e otronan? Men kon? Nos hopi bia nos ta wak e hendenan, ah, ku mal wor, nos ta papia malu di nan, pero ta yunan, Dios ke hasi nan yu. Men kon ku el hasi ku yu? Dus awe Dios ta yama bo pa kiko atrobe? Proklamá e alabansa di su gloria. Bo ta promé ke kiko hasi ku yu? Pa medio di amor. Bo ta wera? Dios ta hasi bo yu, hasi bo su pueblo, hasi bo un rasa skohí, un pueblo peculiar, un nashon santu, i kaba di bisa bo, bai proklamá e alabansa di su gloria. Pues e amor di Dios, bai bisa bo, el a stima nos kiko? Promé. Awako, 2 Corintios 5, 17 ta bisa bo ku den pasado, no, den otro versíkulo ta bisa bo den pasado Dios a pasa por alto e tempu di ignoransia. Ta bèrdat? Anto la sin yamada pa tur hende hasi kiko? Repentí. Mi no por tur versíkulo awe, pasobra mi ta yega na un punto importante. Dios a pasa por alto tur e konai awe, mi ruman. I asina el a yama ami ku bo na repentimentu. Di 2 Korintios 5, 17 ta bisa, P'esei si un hende ta den Kristu, kiko el a bira awor? Kriatura nobo. I kiko a pasa? E kosnan bieu a pasa i ata tur kos a bira nobo. E men di nos tabata kiko? Kreashon di Dios. Pero Dios a hasi nos un kriatura, yu. Nos a bira un kriatura nobo i e kosnan bieu a pasa. Den otro palabra, ora ta referí na kosnan bieu, ki ta referí na dje ei? E bida bieu. Pero ki ta di e bida bieu ei? Piká. Dus ei Dios a pasa por alto e pikánan ku nos a hasi, e bida di piká. E bida ku nos tabata, kon e bisa, hasi piká komo normal, Dios a pasa esei por alto di wak. Eigentlik bo ta den skuridat, no por hasi nada ku mi nan. Pero awor la mi yama bo atraves di un mensahero, bo ta bai skucha e mensahe pa bo apseptá bira yu. Dus awor aki eigentlik bo no mester ta mas den e bida di praktikamentu di piká. Dus awor ki m'a yama bo pa ta santu, pa ta eigenlijk peculiar, pa ta apartá fe den mundu, awor ki bo por proclamá mi bondad. Pasobra bo sa bon bon, bo tabata den scuridad, i awor ku m'a yama bo, ku bo a comprendé mi boluntad, awor mi ta bai bira hasi bo un predicador di husticia. Verdad? Ki dushi Dios dam, di verdad? Ki bon mas Dios por ta pa nos? Dios por ta mas mihó ku esei? Bo nos no ta merece el a haci nos yu toch? Mira bisa su man y bo ta yu awor. Ore ta yu? Ore ta acepta? Amen. Mi bisa awe mi ruman cu segun cu nos ta bay desaroya e mensahe no ta bay bira facil. Di berdad? E ta manera e revelacion cu Juan haya den Apocalipsis 10. El a baha dushi. Di berdad? Manera miel, pero despues bo a smak. Marga. Cual esei den bo mente aki? Ban come den Isaías 43 dies. Nos ta bai? Isaías 43 dies. Bai nan. Teniendo den mente cu Dios ta bon. Ta berdad? Mas cu bon. Pasobra nos no ta merece, pero awe el a haci nos bira yu. Ora bo pensa cu Isaías bisa. No ta merece igual, pero m'a bira. Ora, dor di amor di Cristo Jesus, el a el a simi bira yu. 43 dies, bo por lesa igual. Bos haltu. Boso ta mi testigunan, Señor ta deklará, i mi sirbidó ku mi a skohe pa boso skohe mi i kere mi, i komprendé ku ta ami Te. Promé ku mi, promé ku mi ningun dios no a wòrdu i lo no tin ningun Despues di mi. Ki Dios ki Dios a yama nos pa ta Su testigunan. Awor ki nan ta papia di testigu di Jehová. E ta papia di, sí, pero e ta papia di testigu. Di otro palabra, nos mester duna testimonio di loke nos sa di Dios, di Su bondat, di e forma ku El a yama nos, ku nos no tabata i awor nos ta Su yunan adoptá. Pues por medio di e amor, e amor ei nos mester bai proklamá na e mundu. E alabansa di su gloria. Pues Dios a yama nos pakiko? Testigonan. El a skohe nos komo sirbidó, pero e ta bisa nos algu sumamente importante. Tres kos. E di pa boso kiko? Konosé mi. Kiko mas? Kere mi. I despues komprendé kiko? Ku ami te. Aha. Dus Dios a yama nos pa ta su testigunan, pero pa nos ta su testigunan nos mester konosele, komprendele i kere ku e ta ku ta e. Ok, hopi importante mi ruman, hopi importante. Dikon? Pasobra nos mester tin un eksperensia ku Dios promé ku nos proklamá evangelio. Dus no ta sinti un asuntu di apseptá Hesus keda ei. No, apseptá Hesus, kuminsá kana den e kaminda di Dios, kuminsá studia su Palabra, buska un relashon personal ku Dios. Dus no dependé dje predikador. No depende dje pastor, no depende di e maestro di sabaskol, no depende di hende, sino depende di Dios directo. Pues Dios ta yama nos pa nos cuminsa studia e Palabra di Dios, pa nos por conoce, comprende y sabi cu E ta E. Dicon? Wak, si bo no tin un experiencia cu Dios den ultimo temponan aki, bo no por bay para p'e. Bo mester siña na conoce Dios. Wak, un hende cu no tin un experiencia cu Dios no por bay para p'e. Bo sa ke ta nifica a cu hamber den ultimo tempo? Bay yega pasa hamber? Ha? Kisa hopi di nos no. Di berdad, balante, balante meinta pan tei. Merdia Jesus ora bo sa ku tin kuminda, anochi bo sa ku tin. I es mas kisas nos ta kome entre kuminda tambe. Me asta tin pa kome entre kuminda. Den nos ta kome di ora dimas, sobra, tira pa kachó. Nos no a siña pasa hamber. Anto Bijbel bisa nos ku e tempu ta bay yega, e Revelashon diestres, ku nos ta bay pasa hamber. Dikon? Pasobra nos no por kumpra, nos no por bende. Ku eksepshon di esnan ku tin e number òf e nòmber di e òf e marka di e bestia. Primero nos ta bai wòrdu prohibí pa kumpra. Ta nifiká ku un hamber ta bai bini. I Hesus a bis'é, Un hamber lo bai bin manera nunka tabata. E ta bai bin den nos tempu. I paisnan, otro paisnan kuminsá, bo a mira ke a pasa na Venezuela tempu na ya, hende a kuminsá kome den kushushi. Hende ku tin, mira un pais ku ta riku a bira komo un pais ku a bira pober. Hendenan a kuminsá muri di hamber. Nan a pasa den hospital, mucha chikinan flaku flaku a muri di hamber. I e tempu ta bai yega na Kòrsou tambe, tende. Ta bai pasa dushi dushi, wak e notisia. Mira con otro pais ta sufri ta bay aki tambe. Pasobra e coy, e marca dje bestia cu ta bira internacional, global, mundial. Nos no tin escapa. Ami tampoco tin escapa. Esey ta necesario tin kico? Un relacion cu Dios, un experiencia cu Jesus. P'esey e versiculo ta bisa, Boso ta kico? Mi testigonan. Bo no tin un testigo sin sin mira wak den un corte. Ora ora di testigo, pakiko nan ta testigo? Nan mira kiko a sosodé. Pasobra nan a mira, nan a eksperensiá. Pues un testigo no por ta un hende ku no a mira nada, ku no a eks ku no tin un eksperensia. Pues ora ta papia di testigo, e ta papia di kiko? Relashon. Un hende ku tin un eksperensia, un hende ku a a eksperensiá, ku a a presensiá. Ku a mira ku a el a sinti e amor di Dios transformador den su bida, ku no tabata yu i a bira yu. Pues bo mester bira yu promé. Bo sabe mainta si bo no ta yu, mi ke invitá bo pa bo bira. Amen. E úniko forma pa bo bira yu ta atraves di boutismo. Marko dieseis dieseis ta bisa bo, a. Ki Marko 16? Ku disko e manda rapidamente. Marko 16, 16. Kiko ta bisa nos awe mainta? Esun ku no kere, ke ta bisa? Sí. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Ok, dus Dios ta bisa esei, ta bèrdat? No ta predikador aruminta ta bisa nada, sino Dios di, si bo kere i boutisá lo bo ta kiko? Dus e forma pa bira yu ta kiko? Boutismo, pa medio di emershon, bai bou di awa, dera e hende bieu, nanse bèk komo kiko? Kriatura nobo. Pa bo bira yu, bo mester boutisá. Esei ta rekisito, esei ta e paspoort pa shelu, Marko dieseis dieseis, notele. Den medio di un pida blachi pa bo bai kas meditá riba dje. Dus Dios a yama nos pakiko atrobe? Pa ta su yunan. Pero pakiko? Pa bira testigu di dje. I pa bo bira testigu bo mester di un ekseperensia, un konosementu, un relashon ku Dios. Wak, e pueblo di Israel tabatin eksperensia ku Dios? Ok, ora nan ta den Egipto, pero ora nan a sali, nan a haña un eksperensia ku Dios? Nan a mira Dios saka nan ku man poderoso, no bèrdat? Ku Egipto, bai laga e ehérsito di Fárao, i despues ku nan a persiguí nan bèk, Fárao i su ehérsito, ora nan a yega na e Laman Korá, kiko Dios a hasi? Pues nan ta tin un eksperensia ku Dios? Ta p'esei Dios a bisa, Boso ta mi testigu. Pues awe Dios ta yama nos pa tin un eksperensia pa kuné. Pakiko atrobe? Pa konos'Ele, pa ker'Ele i pa komprondé ku ami ta E. Wak, un tempu malu ta bin, no bèrdat? Ku nunka tabata. Bo ta sini? Awe wak. Ora ku e tempu malu bini, pasobra awoki nos por proklamá e alabansa di Dios su gloria, ki bon Dios ta, Dios a duna nos kiko, outo daña, Dios a proveé pa nos, Dios a proveé ku nos haña un kas, nos tin tur e proveensianan ku Dios a duna nos. Pero den mesun forma, ku ora ku e kos bira malu, ki nos tin ku sigui hasi? Ha? Sigui kere tòg. Ta p'esei ta importante konosé, no ta bèrdat? Jòb 2:10, Ora boso ta sa bisa Jòb, Ha? Maldishoná Dios i muri. Ki Jòb a bisa Dios? Ha? Esun ta sa. E di, Wak, ta den kos bon so, ha? Den malu tambe. Dus Jòb tabata tin abundansia. Pero un dado momento el a perdé. Pero dor di su perseverancia, Mateo 24, 13, esun cu perseverá te na fin lo keda lo salba. Dus dor di su perseverancia, den Job 42, e ta bisa bo cu Dios a bendicion'é mas di loke ta tin. Dus p'esei Dios a bisa den Revelacion 22 cu ora ke bini su recompensa lo ta cuné. Pasobra nos lo bai pasa den strei, nos lo bai pasa den duru, i den e duru ei bo mester komprendé ku ami t'e, Hesus ta bisa. Bo mester konosé mi i keré mi. Esun ku a konosé a kuminsá e bon obra, e mes lo terminé. Un Korinto dies 13 ta bisa bo ku e mes lo proveé un salida pa nos. Pues teniendo wak dikon ta importante Kuminsá e sermon estudio den e forma aki, Pasobra e tempu malu ta bay bin. Awor aki bo tin abundansia, awor bo tin kuminda, awor bo tin paña, awor bo tin dak. Pero un tempu ta bay bin ku tur kos lo wòrdu kitá, ruman. Sabe esaki? P'esei bo mester konosé Dios. P'esei bo mester kere Dios awor. P'esei bo mester komprondé ku ta El esun ku ta proveé i lo sigui proveé i El esun ku lo bai salbá bo al final. Bo mir'el e? Ora, ban kuminsá den Do Pedro. Do Pedro? Sí, un Pedro mes, kuater dje dos. Ban kuminá un ratu. Un grupo di por kuminsá les'el awe. Un Pedro dos i dos. Pedro 4, 12. 1 Pedro 4, 12? Mira, mi ta bon, pero mira aki, Pedro 4, 12. Sí, sí. Stimánan. Stimánan, no sea sorprendí pa motibu di e kandela di fuego ku tin meimei di boso, ku ta bin riba boso pa boso wòrdu probá, komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Ok, disi un durati. Stimánan. Mira kon el a kuminsá, Stimánan. Pero ke el a bisa e stimá? El a bisa nos, el a bisa su yunan, No sea sorprendí pa motibu di kiko? Prueba. Pero interesante, wak el a bisa, ki tipo di prueba? E kandela di prueba. Kende wak ki un tempu chikí ku bo ta pasa den dje ya. Ki nos a bai topa kuné? Kandela di prueba. Deskos mas pió ta bai bin. Awa wak. Un pueblo ku ta duda, un pueblo ku ta keha so, murmurá, te por duna Dios testimonio? Pasobra di kiko e testimonio ta atrobe? Di kos bon, pa proklamá e alabansa di su gloria. Dus un pueblo ku ta murmurá, p'esei Dios ta tin problema ku Israel den desierto. A Dios a proveé pa nan, ora ku Fárao tabata bini, nan di ku Moisés, Wak, ta mihó pa laga nos muri, wak, ta grave. No ta tin Moises den Egipto ku ba hiba nos te aki pa nos muri den desierto? Hopi graf ta tin. Paki ba saka nos? A Fárao ta bini, unda nos por bai? Na links tin sero, na rèks tin sero, trai nos tin awa, unda nos por bai? Dios di ku Moises, Wak, strèk bo man. Amen. Pasobra mi den mustra e pueblo aki kon ami ta nan libertadó. Ta ama saka nan fo'i den. Ora nan tabata den kalor kuarenta aña largu, Dios a proveé pa nan bisti? Ha? Nan sandalianan no a gasta? Amen. Dus wak, Dios a proveé awa pa nan ora nan ta tin set. I es mas, pa nan i nan yunan i nan bestianan. Dus Dios ta proveé den máksimo skarsedat. Amen. I wak, Dios a hasié. Bo sa dikon? Den 1 Korintianan 10. 10 Amen. Bisa bo, e kosnan a sosodé Sosodé pa pa nos nan, ku ta wor aki. a pa nos Amen. ku ta biba den e tempunan Tempu aki. final por Amen. komprondé i kere Dios. Amen. Pasobra wak kos Amen. grandi ta bai bin riba nos. No ta wak, no ta wega e Papa Francisco su aliadonan ta bai hasi nan. A kere ta wega nan ta bai hasi? Ta p'esei awoki e ta reunindo ku tur e reinan di tera, a e doño di bankonan, a e evangéliko otro protestannan apóstata, reuniendo ku nan, a doño di Google, doño di YouTube, tur e hende grandinan ei e ta reuní ku nan. Dikon? Pasobra mi punto final ta pèrsiguí esnan ku ta warda mandamentu di Dios i tin e fe di Hesus. Ta guera. Amen. Almina su studiantenan di guera di Armagedon. Keda ya mester keda un happening di Armagedon of kiko? Un guera. Guera spiritual. Te bai wak e kos grandi ku bai bin. P'esei Pedro di wak, no keda sorprendí pa kiko. Ok. No keda sorprendí pa kiko. Pa e kandela di prueba ku ta bai bin. Ban ban kue tambe versíkulo diestres ku diesseis. Diestres ku diesseis, versíkulo. Den tur e koikinas tin kuater. Un Pedro nan kuater ku dies, diestres ku diesseis. Un Pedro kuantu? Kuater, diestres i diesseis. Sí. I e ta bisa, Ma si ku e permití ku boso ta kompartí e sufrimentunan di Kristu, sigui regosihá, pa tambe na e revelashon di su gloria boso por regosihá ku gran alegria. Amén. Gloria a Dios. Diseis. Ma si un hende ta sufri komo kristian, no lag'é sinti bèrgwensa, ma den e nòmber di ei lag'é den nòmber ei lag'é glorifiká Dios. Amen. Wak, bo ta kere ta fásil glorifiká Dios ora bo no tin gobierno? Ora sepultura ta pika bo? Ora ku bo fisherel ta bashi? Ah, bisa ku no ta dushi den pidi mi un ruman filia bo nada. tras di ora nos tin bèrgwensa. Pero ta yega kaminda, sí, mi tambe tin, pero ta yega kaminda ku bo no tin otro opshon. Ta p'esei Dios ta bisa bo awe ku nos mester uní, nos mester stima otro, biba na pas ku otro, ta uní den iglesia. Pasobra ta yega kaminda ku rumannan ta bay falta di kos. Esun ku tin mester por siña yuda bo. Den tempu di abundansia, si a mira si a wak e bo man ta duru, lo e no bay lòs e tempu. Si a wak mi Dios di orashon lòs e mai. Lòs si pasobra e tempu ta bay yega mi ruman. No ta wega. Ke men loke Pedro bisa básikamente ta, e tempu ta bay bin. Pero den tur e maldat ku bo fishi dèl bashí. Ku sangura ta piká bo, ki bo tin ku hasi? Glorifiká Dios den tur e koi. Pasobra ora ku nos ta murmurá, e hendenan ei for, bo ta kere nan ta bay bin den Hesus? Pasobra nos ta papia malu di Dios, mal testimonio di Dios. Bo ta keha so, ah, konstantemente keha so ki Dios no hasi, bishidèl ta bashí, bo outo ta dañá. Keha so e pueblo tabata keha konstante. Bo nos tambe ta kana keha? Nos por duna Dios gloria esaki? Konstantemente kab'é abou, kana kara na laria, mi ruman. Den tempu di prueba, no kualke prueba, kandela di prueba, ki nos tin hasi? Glorifiká Dios. Ta p'esei Dios a bisa, Konosé mi, keré mi, komprondé ku ta mi te. Dus ora bo fishi delta bashí, sigui konfia Dios. Sabi ku Dios lo yené. Wak e yené ku un pida pan mes, glorifiká Dios. Kos kruel ta bay bini, i bo laga di bisa bo si hopi hende bisa bo, Apseta Hesus. Ah, i ora bo apseta Hesus, bo kiko lo bini? Ah, lo bo kasa, lo bo lo bo haña trabou. Bo sa kuantu hende ta perdiendo trabou? Yu ta kita tantu, Digicel a kita. Mira tantu lugar ku ta hende. Kaminda mi ta tra ta tabata tra mi a bai fei i mi ta na kas. Tempu a wesa no ta wak no ta wega rumannan. Ta tempu pa tin eksperensia ku Dios. Amen. Pa mi no a bin awe meinta kinan na seri dòmi pa mi misa bo fabula no. Amen. Conta bo historia. Bisa bo cos dushi dushi. Aba bo bay alabao e cos perta bini. Amen. Bisa bo Prepara. bo kico lo spera bo. Pa ora cu e cos bini bo sigui glorifica Dios. Amen. Abo sa cu bo tin wega awe meinta mes. Testimonio para la iglesia Pagina dies. Wak bo so bo wak. Hende ta gusta scucha fabula, bo sa. E Bijbel ta bisa cu nan lo acumula hende cu ta predica cos dushi. Amen. Den e tempo aki nos nos no mester di hende cu ta predicando cos dushi. Ah, nos ta gusta hende nei pa bisa nos cu kico pa nos keda den nos bida bieu. Cariciá pica. Cariciá pica no ta tempo, ruman. Amen. Pasobra pa bo ta testigo di Dios, bo mester diferente. Kòrda di Pedro bisa, Un rasa skohí, un nashon kiko? Bo ta pega? Un nashon santu, un pueblo pekuliar. P'esei, p'esei, den dos Korintio ta bisa bo, boso ta, e ta bisa bo si, nos tabata kiko? Disculpa si un cria bisa bo p'esei si un hende ta den Cristo un cria nobo criatura nobo e ta e cosnan bieu a pasa ata tur cos a bira nobo dos Corintios 5 7 Te men di wak Dios a yama nos no kiko ta hermano pa nos dun'e gloria pa nos dun'e tur honor Aleluya. alabansa pa nos glorifique den tempo malo wak Elena bai bisa. Dios lo hasi kosnan maraviyoso pa esnan ku ta kere den dje. E ta pasobra su pueblo ta konfia muchu riba nan propio sabiduria i nan no ta duna Dios oportunidat pa revelá su poder na nan fabor di kual nan mes no tin forsa. E lo yuda esnan ku ta kere den kada emergensia i si nan pone nan konfiansa kompletu den dje i obedesé Implisidamente, no mir'é? Dus si nan pone nan konfiansa den dje i obedesé, Dios ta kapas di proveé pa bo. Amen. I mustra bo maravia. Wak ki mas Elena White ta bisa. I tin medionan, na Dios tin medionan pa kita kualkier difikultat. Esnan ku ta sirbié i ku ta respet'é. Respetá e forma ku e ta traha lo wòrdu liberá. Mesun kos ku Dios a proveé pa e pueblo di Israel den desierto, kaminda no tabatin medikament den skarsedat kompleto, Dios a mustra, a demostrá ku e ta nan proveedor. Amen. I ta e mesun Dios nos ta sirbi, no ta bèrdat? Amen. E mesun Dios di bondat ei. Pero laga e bisa bo ku meimei di e pruebanan bo mester sigui konfia ku e esun ku a proveé tur tempu. Pa bo ban kome awor di Revelashon 18, versíkulo 1. Boso tende hopi kos en kontra di e gloria di Dios. No, ban ku e promé di Revelashon 3, 4. Pasobra kisas lo bo bisa awe meinta Isaías 43 di Tèstamènt Bieu i esei a pasa kaba. Pero ban ku mi Revelashon 14, versíkulo 7, ken por lesa e bon? Paga tin un señor bo lesa. Nos ta bes un poco. Ken por lesa e? Bisando na bos altu, Duna Dios su primer gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha sielu i tera i laman i fontein di awanan. Ok, bon. Recibió e rey teniendo esey den mente, bula ban cu mi a Revelashon 18, versículo 1. Sí. Esey ba. Versículo 1. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ku ta baha for di shelu, kende tabatin gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Ok, pregunta a mi. Den e dos, den Revelashon 14 shete ku Revelashon 18 unu, kua ta e palabra ku nos ta mira ripití den e dos? Ta duna gloria. Ta bèrdat? Estudia di akuerdo, no? Ta bèrdat? Ok, nos tum'é i dun'é gloria. Pero Revelashon 18 unu ta bisa, E tera wòrdu luminá ku kiko? Ku su gloria. Awor kiko ta nifiká e gloria? Nos a lesa e komienso di e sermon. Nos a lesa, pero pa nos no bruha ban af. Ban af. Wak e komentario bíbliko ta bisa enkuanto di e palabra gloria. E ta bisa òf pa duna Dios gloria. E ta bisa bo pa honra Dios. Verdad? Pa dunele alabansa, pa dunele homenahe. Esei ta e komentario bíbliko. Advertise bo ponele enkuanto Revelashon 14 versíkulo 7. Dus, duna Dios gloria ta pa dunele honor, tur honor, pa dunele alabansa, nos ta kòrda e versíkulo ta bisa, pa alabansa di su gloria i pa dunele homenahe. Ta p'esei e pueblo ku ta murmurá no por duna Dios gloria. No verá so ta keha so, murmurá pa kada kos. Ora bos ta bon sí, ah, e ke e ke pula den lari i bisa, ah, Dios ta bon kio kio. Pero ora ku kos bira malu, sí e ta kana keha. E ta duna mal testimonio di Dios. Ta p'esei esnan ku ta keha, bo ta kere nan por luminá Dios e tera ku su gloria? Bo ta kere nan por teme Dios i duna Dios gloria? Boso no ta kere ku ta ta duna mal testimonio. Ok, ban wak kiko mas Dios Elena White ta bisa den e komentario bíbliko. E ta bisa, Duna gloria na Dios ke men, awor bo ta mi, hopi personal. Duna Dios gloria ke men revelá su karakter den esun di nos, i den e manera ei hasié konosí. i glorifica Dios den cualkier forma, den cualkier, sí, den cualkier forma den cual nos ta haci e Tata of e Yu conoci na e mundu. Dus, duna Dios gloria kico mas ta nifica? Revela e karakter di Dios den nos karakter i den e forma ei, Ki nos ta hasi? Mustra e bondat di Dios na e mundu. Pues e ora ei, e karakter di Hesus mester wòrdu revelá atraves di mi. I dje forma ei mi por hasi konosí na e mundu akí ken Dios ta. Ku Dios ta bon, ta bèrdat? E bondat, e miserikòrdia, e loke e ora ei mi por tin testimonio. Bo a mira kon e ta kana awe meinta? Des promé lugar Dios ke si bo yu, wak, si bo no ta yu, bo no por duna Dios gloria. Bo no por testifiká pasobra bo no a akseptá Hesus. Ma bo mester nase di nobo. I si bo nase di nobo ku bo keda biba den bida di piká, bo no por duna Dios gloria. I si bo a nase di nobo ku ta keda duna mal testimonio, bo no por duna Dios gloria. Kòrda kiko e título di e tema ta, Ken por ta di esnan ku ta bai duna Dios gloria? I awe mi ta wak, ami no ta ken pa bisa bo nada di bo bida. Ah, pasobra e stoel ei ta solamente pa Dios. Awoki ta. Mi no sinta riba e stoel ei, pero awe bo mes por ta bo hues. Ora ku bo wak den bo propio bida, bo ta mira bo wak, kon mi ta hasi? Keda solo. Pa mi no ta un bon voorbeeld pa mi bisiña. Ani pa esnan ku ta biba den mi kas ku no a kombertí. No bèrdat ni pa e koleganan di mi trabou. Wak, mi no ta un bon voorbeeld, dus wak, mi no por ta di e number di esnan ku ta bai duna Dios gloria. No bèrdat, mi ta duna mal testimonio so. I esma esnan di mundu mes ta bisa di e bondat di Dios, ami ta kana kabia abou ta keha. Murmurá manera e pueblo den desierto. No por duna Dios gloria. Ta p'esei Dios di mi ta si bo yu. Promé, mustra bo mi bondat, mustra bo ki amor, wak kuantu mi ta stima bo, i awor ku bo sa ku bo konosé mi, ku bo kere komprondé mi i sa ku ta mi te, bai proklam'é awor. P'esei el a yama nos, Isaías 43, dies, pa ta su kiko? Su testigunan, pa proklamá E alabansa di su gloria. Den tempu malu i den tempu bon. P'esei mi ta bisa bo, warda un tantika den bo kurason. I David a bisa bo, e salmo ta bisa bo, I a warda mi palabra, bo palabra, den mi kurason pa no hasi kiko? Pa mi no peka. Amen. Amen. Wak, hopi nos tin nesesidat mas ku mundu, mas ku nunka. Di ancla di e palabra di Dios. Amen. E pueblo di Dios mester ta wak. No tabata di bisa bon, Steven ta kohe muchu versiculo. E laga nos bay muchu di e palabra. Pero wak, mi no a bin pa papia di mi mes. Mi a bin pa papia di Jesus. Amen. Dando su misericordia. En si bo ta verwagt awe mi ku mi bin conta bo historia, mi no tin. Amen. Papia di mi Chino. mes. A bin pa proclama. E alabansa di su gloria. Amen. Dios a yama nos pa dun'é gloria. Ha? Pa glorifiká su nòmber, pa glorifiká i su karakter revelá den su bida. Esei awor si un hende awor tin un karakter ku kada kos e rap. Ha? Bo bisa bo dal bo kibra bo den kas. Bo duna Dios gloria? No. Ke men di. Si mi no por duna Dios gloria ku e karakter malu ei, anto ora ki mi tin base ora? Mi kier transformá mi ki ora? Ora ki e krisis bin? Mes mes? No, awor. Oh, ta p'esei Dios a bisa nos atraves di Elena White ku e predikadornan dje awor mester prediká un mensahe aun mas direkto Amen. ku Juan Revelador a prediká. Amen. Pues wak, no ta tempu pa duna e yunan di Dios lechi. Elena White a bisa bo, Esnan ku tin dos òf kuater luna kaba di evangelio, duna nan kuminda sólido. Krudo. Pasobra nan mester sa den ki tempu nan ta biba. Amen. Nos no ta prèt. Un wega, nos ta bin hasi un speelskool, un club Amen. social, nos ta bin aki un damas club, te kon ai. Te koi. Wak, nos ta bin pa prepará pa e kopu ta bai bin. Amen. Okay. Josué ta sigui bisa nos ta nifiká ku e santu di e tempu final aki, Dios a duna su pueblo e último mensahe di miserikòrdia pa e mundu den kual ta e mensahe di kiko? Interesante. Revelashon dieskuater, seis di diesun. Pa prediká. Pero Dios su pueblo mester tin un eksperensia promé. Pa mira dikon awe e mensahe no ta yega manera mester yega. E mensahe di tres aña ta e mensahe di misericordia. Pasobra apesar cu tin huicio cu a cuminsa, ha? Dios ta hasiendo invitashon ki tu bai. Amen. E servisio a kuminsá na ki aña? 1844. Mi por bai kuma den profesia pa bo komprendé. Mi kere sete mester a pasa den dje kaba. Pero bo tin skibi nan pa bo sigui pasa, pasobra e ke mira mihó. Bo ta oyente ku Dios ku na na bo. Bo tin ku komprendé ku e huisio a kuminsá kaba. Ku nos biba den un tempu chikí, fiá. Pero awor ku e huisio a kuminsá, nos tin ku proklamá e bondat di Dios i miserikòrdia ku tin pa nos ainda i pa e mundu. Esei e mensahe di es angel ta e último mensahe di miserikòrdia. Awor wak, e pueblo di Dios mester tin kiko promé pa predik'é? Eksperensia. Ha? Sin mal testimonio, bon testimonio. Amen. Bo kana keha. Amen. Nan mester tin un cambio di karakter. Amen. Awor si bo ta corda ora cu Jacob, bo ta corda e Jacob cu tabata ya prome, ki Dios a dun'e e nomber despues? Israel. Israel, ki ta significa? Esun cu a? No. Esun ku a vense. Pasobra bo a lucha ku Dios i no ku hende. Bo ta kòrda ku Jakòb a lucha? Bo sa ku un lucha ta wak nos ku e angustia di Jakòb. Pues nos mester lucha wòki den e angustia ei, sin por laga Dios bai. Ta eksperensia ku ami ku bo mester tin ku Dios. Anto ora ku Dios a kambia su ki Jakòb tabata ta promé? El a bira un gañadó, no? Pero ora ku Dios a kambia su nòmber, el a wòrdu trasladá un gañadó pa un vensedó. Pues, kambio di karakter mester bini den kada un di nos. Amèn. Pasobra nos mester kambia for loke nos tabata ta, nos bieu bieu, Amèn. i haña un nòmber nobo. Ta p'esei Dios di, Lo mi duna boso nòmber nobo, a, i lo mi skibi boso nòmber na unda? Riba boso frente, riba e lóbulo frontal, kaminda bo ta tuma desishon. Den un desishon tin ku tuma lugar, ruman, den nos bida. Cambio. Entonces e cambio di karakter ei mester bini pa nos por prediká ku Amen. fuerte clamor. Amen. Wak, no hende ku un karakter ku ta kana brinka, klapa zundra, klapa rabia, kiko ta nan bisa bo ke hisa por dal abou. Bo por duna Dios gloria. Amen, berdad. Pasobra e karakter ei bo por glorifiká Dios kuné. Bo mester bira mansu i humilde. Amen. Sabí si? Manera Dios a bisa, Sabí manera kolebra, pero mansu manera kiko? Palomba. Ok. Así wak awe kiko Dios a bisa. Dosiento di un mundu di piká. E berdad? E bisa, Nos tur a peka, ki nos a falta? E gloria di Dios. Romano 3, 23. Pasobra tur a peka i ta falta di Dios. Pero Dios a pasa esei por alto, no? Di berdad? No. El a pas'é por alto. Dios a pas'é por alto, e tempu di ignoransia. Esei era si Ah, nos asina a si. un kriatura Nobo. nobo. Asina si. Awor yu di Dios por kana peka, peka, peka? No. Paso antes si, antes bo ta dal bo sigaria, bo ta lora bo marihuana, bo ta kiri, dal bo beter aki aya, manda palabra malo den kas. Normal. Pero Dios ta sin palabra. Amen. Te diciendo nada no. Bo ba mand'é si, pero awor bo sigui manda e koinan. Amen. Bo ta tin bo bote pla den bo saku patras si, pero awor ki no mas. Amen. Antes mi por hinka man den bo saku haña kachi kachi sigaria. Amen. Aleluya. Amen. Ku Jakòb a pasa den dje pa e kambio di nòmber ku ta representá e kambio di karakter. Abraham, kon e tabata yama promé? Abram. I ki Dios a yam'é despues? Abraham. Pasobra promé tambe e tabata gaña, ta bèrdat? E di ku Fárao wak e muhé, e di ku e rei, e muhé tambe ruman, bèrdat? Ta su ruman, bèrdat? Su kasá tambe. Ta bèrdat? Amèn. Nos mester di un kambio di karakter. Nos no por keda mesun kos i pretendé di prediká di último. Mensahe, Awor ban ku mi Revelashon 18 kuater. Wak ki ta bisa nos Revelashon 18 kuater. Esteban. Mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den e pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ok. Pues ora ku el a bisa e pueblo sali for dje pa no partisipá den kiko? Pa no risibí di kiko? Plaganan. Awor un pueblo ku ta praktiká piká, e lo risibí di su plaganan? Sigur. P'esei el a bisa nan, A sali for dje pa bo no partisipá den nan piká. Amèn. Dus, den otro palabra, e pueblo di Dios ku lo bai glorifiká, ku lo bai iluminá Dios wak. Ora ku e ta bisa un angel den Revelashon, e ta representá un mensahero. Simbóliko e ta angel. E angel ta representá mensahero. Mihó ku Hesus no ta un angel, Hesus ta Yu di Dios, Hesus ta Dios. Ha, pero e ta binti ora, Bijbel dice e ta un angel tin ora pasobra e ta binti un mensahero di revelacion. Amen. Versiculo un, capitulo un, versiculo un te ku tres, e ta bin como un mensahero na Juan. E ta bisa, Skibi loke bo ta mira i tende. Bendiciona ta esun ku paga atencion na e cosnan ku ta para skibi den buki aki. Dus, Jesus a bin como un angel ta representa, Jesus a bin como un mensahero. Dus e mensahe di e tres angelnan ta mensaheronan, hende. Hende, ami ku bo kuminsá bai proklamá e evangelio di Hesus. Ma mir'é, pero esnan ku ta predik'é i ta bai duna Dios gloria no por ta identiká. Ma mir'é, nan mester por duna Dios gloria atraves di nan bida ku Cristo su karakter den dje, ku revelá na e mundu loke Dios ta en bèrdat. Ma mir'é, pues awe mente nos tin hopi ku resa, ruman, hopi ku pidi Dios. Di bèrdat? So wak, mi por pretendé, manera Pablo a bisa, no ku m'a alkans'é. Pero mi por keda bisa tur dia, mi no alkans'é, mi no alkans'é, mi no alkans'é. Hopi bes nos a bisa, sí, Pablo a di, mi no alkans'é. Aha. Anto nos a keda pará na, mi no alkans'é. Bròder, mi no alkans'é, por esei mi ta sigui mi kòfi. Mi no alkans'é, por esei mi ta keda kome chòpa chòp. Di bèrdat? No. Bo tin ku alkans'é. P'esei ku ya Pablo a bisa un dado momento, Wak, mi, mi, wak, no ku mi ta prediká evangelio den mundu i al final mi mes ta wòrdu deskualifiká. No, i Pablo di, Mi ta golpia mi mes, mi ta suta mi mes pa al final mi no wòrdu deskualifiká. Lástimamente, kerido familia, e pueblo, e pueblo aki ta konsistí di iglesia militante awoki, Pero e iglesia militante no ta sinti ta bai triunfante sino te menos tin ku tuma desishonnan. Pues Dios a bisa esun ku paga nos no por sigui den e pikanan. P'esei Dios a yama nos sali fo'i di e sistema. Pasobra hopi di nos ta sali fo'i Babilonia, pero Babilonia tene nos kabes ke ta bai. Ta bèrdat? Manera Fárao a bisa e pueblo, e di ku Moises, Wak, sali fo'i Egipto numa, pero no bai muchu leu. No mira, e hopi di nos a sali p'e Egipto, pero nos no a bai muchu leu. Ainda nos ta sigui nos kosnan, praktiká nos kosnan, ke tu bai te wak. Loke Dios a bisa, el a bisa ku ta stima bo. Ma ora un hende bisa bo, por ehèmpel, algu tin beo tin tendensia di rabia ku e hende. Ah, bo ta rabia ku e hende siña ku un versíkulo e ta. Ma ora Dios a bisa kita kiko, laga kiko afó, bo ta rabia bisa ken hende ta pa bisa mi kita kiko. Amen. Ta Dios a bis'é, Bo ser stimá bo. Amen. I ta tempu pa kita kos. Amen. Tur lokual ku Dios a bisa, kit'é. Awor. Kit'é. Pasobra si bo ke salba, ruman, bo tin ku apseptá loke Dios a bisa. Amen. Si bo kana den Dios. Amen. Ora tin bes bo bisa, Ah, Dios ta bon, mi stima Cristo. Wak, Stima Dios ku nan warda su mandamentunan. Amen. I si bo ta bisa bo stima Dios, i bo ta stima bo próhimo, kiko ta? Un gañadó. Hipókrita. Un gañadó. Dus hopi di nos a resultá ta resultá di ta gañadó. Jacob. Kiko Dios a bisa bo ta un banda pa e por reenkontrá ku su pueblo? No hasi nos a kòrda e versíkulo. Ora ku Dios tabata enkontrá ku su pueblo, Dios a bisa nan, Ta pon un banda di rebo dje palu di hei. Ke el a bisa? Subi bek di bo. Bo sa i ku ruman te ora mi ta bisa ku bo kos. pará skirbi. Pero si mi bai pija mi sin bisa bo ku nan, pa duru ku nan ta, Dios ta bai tene mi responsabel di esei. Nan mi no ku bula kos. Amen. Salta kos no. Dios la bini un rato wak. Si bo tin mi rabia, ku tur respet, bo rabia. Amen. Pero un ta kumi bo tin bo rabia. Dios. Ta bisa e. Amen. Dus ami no ta wòri ku si bo rabia ku mi, rabia mi ainda, pasobra Dios a bisa e. Oké, mas bay un parti importante. Verdad? Dis draai mi tiki riba e stoel pa e sangre sirkula. Ok, dus e yunan di Dios mester warda Dios su mandamentunan, te berdad? Rumannan mester draai draai draai. Ok, ok. Bueno, dus Dios a yama nos pa ta su testigo, te berdad? Revelacion 14, 12 ta bisa. Ata ki e pasenshi di e santunan bo ta hasi kiko? Guarda su mandamentunan. Tine Awor wak, ora Dios a bisa guarda su mandamentunan, e tabata ke mester nuebe? Dies. Dies. Santiago dos dies ta bisa bo, esun ku faya ku un a faya ku tur. Un Juan tres kuater ta bisa bo, piká ta kibramentu di Lei. E mende, ora Dios a bisa den Revelashon 14 di Dios, ata ki e pasenshi di e santunan ku ta warda mandament di Dios, el a bisa tur. Awor tin un grupo di hende den iglesia di Dios mes ku bisa, Awor no por warda niun mandamentu. Awor ta bèrdat. Bo no por warda e riba bo mes forsa. Esei ta bèrdat. Pero den Cristo Jesus bo mester forsa. Amen. E men tin un pueblo ku lo warda Dios su mandamentu, mi a ta pará skibí. Bende di Spiritu di Dios. Amen. Spiritu Santu. Amen. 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 Bon. E yamada final, esei no e problema, di berdad? Mensahe interesante, teme Dios y dun'é gloria. Nos tin cu cuminsa promé. Teme Dios promé, dun'é gloria promé, sali den diseño di teme Dios, dun'é gloria. Skirbi, wak awor, Nos e mandamento di Dios conecta cu amor. Di berdad? Oké, nos ta guarda mandamentu pasobra nos stima Dios, bèrdat? Pa loke el a hasi pa nos, pa su amor, pa su misericordia. Oké, mi bula un parti. Ban kume na Éxodo 33. Bo kaba nos ke konekta ku un otro parti, pa bo kèch ku mensahe di Dios primero nos konekta. Éxodo kuantu? Versíkulo 18. Nuevamente nos tin ta siña nos di e palabra di Dios. Mira, kada bes ku bo bini e servisionan di Dios, bo siña. Bo skucha. Ban wak kiko Moises a pidi Dios. Tene den bo mente lokual nos a bin ta papia te na prinsipio, e yunan di Dios mester glorifiká su nòmber. Kiko Moises a pidi Dios? E ora ei Moises a bisa, Mi ta roga bo, mustra mi bo gloria. Ok, dus Moises a bisa, Mustra mi bo gloria. Kon el a bisa mustra mi bo gloria? Ki ta e promé palabra? Mi ta roga. Kon bo ta roga? Den kiko? Den orashon. E men di mester tin un búskeda kon ferviente. Mester yunan di Dios mester ta buskando fervientemente, konstantemente pa Dios pa mustra pa Dios mustra nan kiko? Gloria. Dios no ta Dios. pueblo ku ta resa mas o ménos ei, ke Dios a mustra su gloria? Mester ta un búskeda intensivo, a un búskeda profundo pa Dios, pa nan por haña sa pa hende, pa ami ku bo awe por sa kiko ta e gloria di Dios. Awo wak kiko ta su gloria, hermano. Éxodo 33, 19. I el a bisa, Ami mes lo laga tur mi bondat pasa pasa bo dilanti, i lo proklamá e nòmber di Señor bo dilanti, i lo mi mustra grasia na esun ku mi ke mustra grasia, i mustra kompashon na esun ku mi ke Mustra kompashon. I Josué rekorda ku Dios a tapa Moisés su kara despues ku el a pasa. Kiko e gloria ei tabata representá? Nos a lesa den e palabranan ei, Su. Su grasia i kompashon. Su grasia i su kompashon. Su bondat, no ta bèrdat? Su miserikòrdia. Ke manera Dios a laga Moisés mira su grasia i su kompashon. Pa e mundu konosé grasia i kompashon di Dios? Nan tende si den un mas o ménos ei. Tur hende papia di Juan tres dieseis, pero nan a konosé, nan a eksperensi'é. Pa tende ta un, eksperensiá ta otro. Ta p'esei den e dies bírgennan ripará semper Dios a parti e grupo den dos. E dies bírgennan, sinku sabí i sinku bobo. E sinku bobonan, kina a pidi e sabínan? Zeta. Awor e sabí, nan por a duna e bobonan zeta? Kende otro palabra, nan por a duna loke nan a eksperensiá na e bobonan? Pasobra ta algu kiko? Personal. Dus eikel Dios ke pa bo tin un relashon personal, un eksperensia personal. E gloria ei abo mester sa di dje promé. Anto Moises di, Mi ta roga bo. El a pidi den orashon, Dios, mustra mi bo kiko? Bo gloria. Dios a mustr'ele su kompashon, su miserikòrdia, su bondat, pa e por a proklamá kiko? E alabansa di su gloria. Éxodo 34, versículo 5 i 6. Kiko ta bisa? 5 i 6. I e ta bisa 5, I Señor a baha den e nubia i a keda pará einan huntu kuné, i a proklamá e nòmber di Señor. I shete ta bisa, Kende ta kende ta mantené miserikòrdia pa mira, i kende ta pordoná inikidat, transgreshon i piká. Sinembargo, di ningun manera e lo no laga ni kastigá e kulpabel, ma ta bishitá e inikidat. Felicidad di tatanan riba e yunan i riba e nietunan ta na e tres, e di tres, e di kuater, te na e di tres i kuater generashon. Ok, e Señor di Señor ta yen di gracia i compasión, ta verdad? Amen. Pues ora cu Dios a mustra Moises e coy pa su mes, como el a roga, Dios di mi ta bay mustr'é. Pues awe bo tambe tin cu roga, mi ruman. Amen. Pues ora bo ta roga na Dios, Dios ta bay mustra bo su gloria den bo bida, i ora cu abo a ricibi esey, bo ta su testigo. Amen. Tur ey bo por lumina e tera cu su gloria. Amen. Cua e mensahe mester wordo proclama pa Jesus, mi ruman? Amen. E mester wordo proclama, pero e bidanan Washi washi ku nos ta biba e no ta bai. Amen. Awe pia den pia for. Amen. Peka awe pidi perdon aki. Amen. Mi sa ku mi ta bai peka, mi ta plania mi pika, pasobra mi sa ku aki rato Dios ta bai pordona mi. Hustifiká pika. Bèrdat, su grasia i miserikòrdia ta grandi. Ta Amen. bèrdat. Pero bo sa ku bo muri den bo pika? Amen. Pa semper. Awor aki. Pasobra bo no por hunga ku e pika. Amen. Amen. E piká su pago ta kiko? Morto. Morto. I morto eterno. Eterno, amen. Pero grasia na Dios ku el a duna nos bida i bida na abundansia. Esei ta ladron, e ladron di morto a mata i destruí. Amen. Bai, no ta bo amigu, ta mi amigu. E ta ofresé bo kos pa bo peka, pero tene duru. Moisés a roga, el a pidi su gloria, Dios a mustr'é. Pero wak, awor. Kon Revelashon 14 versíkulo 7 ta kumpli den e parti aki? Versíkulo 19, Kiko Moisés a hasi ora ku Dios a mustr'é su gloria? 33, 19. Ku ta bisa? E promé yu ku nanse. No, Éxodo 33. Ai, Éxodo tòg? 33, anto sí, 34. Sorry. 33, 19. I el a bisa. Ami mes lo laga tur mi bondat pasa bo dilanti, i lo proklamá e nòmber di Señor bo dilanti, i lo mi mustra grasia na esun ku mi kier mustra grasia i mustra kompashon na esun ku mi kier mustra kompashon. 33, 18. Al final, Moisés a diki buig su dilanti i a adorá. Entonces Moisés, despues ku Dios a mostr'é su gloria, el a buig i adorá. Bo a mir'é? Teme Dios. I dime. 34, ocho. Ke ta? 34, ocho. Ah, ok. Pero esei no, ruman. Esei, esei no. E ta bisa, Asina Moisés a hasi lié i a baha su kabes riba tera i a adorá. Mira na ingles p'esei. A mira Dios, ora ku bo komprondé gloria di Dios na kiko ta hiba bo? Adorashon. Adorashon berdadero. A mira Dios, e kambio mester bini. Bo a mira el? Pues mi no por adorá Dios berdaderamente mientras tanto mi ta praktiká piká, mientras tanto mi ta murmurá, mientras tanto mi no a bira yu. A mira el? Pues e invitashon pa tur esnan ku no a boutisá awe meinta, hasié den e nòmber di Hesus. Pa bo mester bira yu. Bo no por proklamá ningun evangelio eterno siendo ku bo no ta yu. I esnan ku ta yu mes, Dios sa, pasobra si nan ta sigui biba den bida di piká, tampoko nan por. Dios a yama nos na transformashon. P'esei tin e ta laga ignoransia pasa i ta yama na boso na arepentimentu pa boso por proklamá. Wak awor. Ora ku Moises, mi ta kere boso meditá. Ora ku Moises a baha for di e seru, despues di a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, kiko su kara tabata tin riba dje? Splendor. Despues di Moises a roga Dios mustr'é su gloria, Dios a mustr'é, no ta bèrdat? Esei a hiba Moises segun 34 bochi na un adorashon. Anto ora ku Moises a pasa tempu ku Dios, adorá Dios, roga na Dios, ora el a bafia dje seru, ki su kara tabata hasi? Lombrá. Anto ora el a drenta den e pueblo ei, ki e pueblo a hasi? Nan spanta, pasobra nan a mira e gloria di Dios den e kara di Moises. Anto ki Moises mester hasi? Tapa su kara. Ku kiko? Un velo. I ken e velo ta representá? Ban ku mi ku hebreo. Hebreo? Hebreo, sí. Hebreo 10. Hebreo 10. Mi ta bini 19 ku 20 ta. Sí, Hebreo 10, 19 i 20. Sí, ke bo lesa rápidamente o nos mira e lei. P'esei, rumannan, komo ku nos tin konfiansa pa drenta e lugá santu pa medio di e sanger di Hesus, pa medio di un kambio nobo i bibu, Pa medio di un kaminda nobo i bibu ku el a inaugurá pa nos dor di e velo. sero? Hesus. Dus Moises tabata tapá ku kiko? Ku Hesus. Dos palabra e hustisia di Kristu. E dor ku tabata den presensia di Dios, el a wòrdu kubrí ku kiko? Hustisia di Kristu. Santidat. E santidat di Dios. Amèn. Pa mi por teme Dios i dun'E gloria. Gloria. Amèn. Mi mester wòrdu kubrí ku e hustisia di Kristu. Amèn. Pasa tempu ku Dios. Dios. Amèn. Wòrdu luminá ku su gloria. Amèn. E gloria di Dios nos ta bai revelá na e mundu. No mi gloria. Amèn. Esun di Dios. Pero mi mester wòrdu kubrí ku e sanger di Kristu. Amèn. A mir'é, es awe pa nos komprendé. Moisés tabata riba seru. El a baha fo'i seru despues ku di ta tin komunion ku Dios, anto keda tin den su man? E mandamentunan. E mandamentunan di Dios. E hustisia di Kristu. Amen. I e mandamentunan di Dios. Amen. I e lei di lus. Amen. A mir'el, dus e evangelio eterno ta e mensahe di tres angel ku ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Di fe. Amen. I di e mesun mensahe ei nos tin ku prediká Kristu den e lei. Kristu bibu. E tin ku kana huntu. E mester kana huntu. Awor wak. Ban wak. Dus e angel di Revelashon 18 punto te unda el a ba? Te unda e angel a ba? Ha? Te shelu. Moises te unda el a ba? Shelu. Shelu. Anto ora ku Moises a ba, kiko lo a luminá tera kuné? Kiko e angel di Revelashon 18 a luminá tera kuné? Esei lo a un paralelo entre e acontecimento di Moises i su di Revelashon 18. Es mester luminá tera ku Dios su gloria, e hustisia di Cristo i e Dies Mandamentu. Ke ta e mensahe di tres angel? Cristo den e lei. E mester wòrdu prediká asina, no e lei so, i no e Sabat so, sino Cristo den e lei. E mundu mester konosé bondat di Dios. E mundu mester por sa kiko ta nifiká bira yu di Dios. Amen. Nan mester por konosé amor di Dios, pero kon nan por hasi konosé si mi no ta mustrando e karakter di Dios? Kristu den hende. Ku mi mete Amen. mal testimonio, mi mete den piká. Wak awor. Hesus tambe pasa 40 dia di ayuno manera Moises? Sí. Ha? Pero kiko Hesus a vense den desierto? Sí, pero ki el a vense? Kuantu tentashon? Tres. Tres. Di bèrdat? Hasi piedra bira pan, tira bo puru bo yesero i adorá mi. Tres tentashon ki Hesus a hasi? Vense nan. Pues Hesus mester a vense piká den e karni. Nos tambe tin ku vense awe. Piká den e karni. Pues e yunan di Dios mester vense piká den e karni. Amèn. Bo ta kere ku por? Amèn. Pa medio di Cristo Jesus. Pa medio di e Spiritu biba den nos. Amèn. Awe San a bisa nos un pori ta bíbliko. Bíbliko ta ku den Kristu mi por vense. Amèn. P'esei Dios a puso nos den desierto pa por vense Satanas den karni. Debe manera tabata ta. Wak Kristu sa ku e mundu aki a entregá pa golosidat i indulgensia. Esaki ta stroba e poder moral. Si e indulgensia di apetit ta asina fuerte den e rasa humano pa kibra e poder aki, ta rekerí ku e Yu divino di Dios na fabor di hende pa hasi yuno òf pa ayuna kasi seis siman. Ki trabou tin nos dilanti komo kristian na modo ku nos por vense manera Hesus a vense? E forsa di e tentashon pa komplesé e apetit pervertido por wòrdu medí solamente pa e angustia inekspresabel di Kristu den ayuno largu den desierto. Sa Hesus a sema nos, no? Amen. El a vense apetit. Pasobra Beibel e no a bisa bo, kaminda Adam a faya, Hesus a tuma over. Amen. Adam a faya den apetit, Hesus mester a vense den apetit. Segundo Adam. P'esei, e pueblo di Dios. mester atendé ku e reforma pro salú. Amen. Man drechi di evangelio e mensahe interesante. Wak si ainda bo ta sigui den e komementu di kosnan ku Dios no a duna pa kome, bo no por yega na tin e karakter di Hesus te pa bo glorifik'é. Amen. I mi la la bisa bo kon manera. Den desierto kiko Dios duna e pueblo? Mana. Mana. Kiko e pueblo tabata kome promé? Karni. Ora ku Dios a kuminsá duna nan maná, kiko e pueblo a reklamá? A rebeliá. A bin ku Moisés, Mihó bo a laga nos den limpo banda di e weyanan di karni. I Dios a bisa, Ta karni bo ke, anto komele. Mi ta lag'é sali for tur kaminda na bo kurpa. Pasobra nan a rebeliá. Dios a duna nan maná. P'esei ku e maná ta oke lei. No entienda? Den e den e tabla di den e arka di testimonio. Ora ku Juan ora Juan a wak den den shelu, kila mira? E arka di testimonio, ta bèrdat? Elena bai tambe mira e den shelu. Dus i den e maná ta e ketu bai, dus e reforma pro salud ta e ketu bai. Awe pueblo di Dios no kier hende ke bai. Ah, e hende ke sigui kome karni bai gol. Pa ora bo ta kome karni bo ta haña e e rasonamento animal. Amen. Ah, ta p'esei bo ke rabia brinca dal. Ta p'esei bo karakter no por kambia. I mi tampoko. Su mester aktua. Pueblo di Dios, si bo ke tin e karakter di Hesus ei, Bo mester atendé ku ora bo kuminsá kome kosnan di tera, bo karakter tambe lo kuminsá transformá manera Dios a krea bo na promé. Bo no ta mira esei. Pues awe meinta mi por yega lali dale riba bo bisa bo, Ai no, sigui dale ku no ta asina. Dios Dios ta komprendé ora ku bo no ta sa. Ora bo no ta sa, Dios no keda komprendé. Misericordia ta kubri si. No ta fásil pa superá e smak establesí pa e narkótikonan i e estimulantenan, pero wak awor, solamente den e nòmber di Kristu por optené e gran viktoria. El a vense na fabor di hende den ayuno i kasi seis siman den desierto di tentashon. El a simpatisá ku e debilidat di hende. Testimonio, volumen kuater, 32. Ma mirele, Dios Hesus hasi tur kos pa nos, ruman. Den desierto el a vensé. E di, Si boso keda den mi, boso tambe lo vense. Bo ta keda den mi, bo lo vense. Den Cristo. Boso wak, hopi hende bisa, Wak, nunka yo ku mi no por hasi kalma e ros. Mester di e galiña mas di dje. Pero Hesus a vense. Anto Pablo bisa den dje bo por pa e ta un desaroyo bèrdat. Bo ta kuminsá na karni ku piská, esei bo ta laga esei, laga esei, laga esei, un desaroyo, pero e mester kuminsá así. So a imposibel bo boutisá bo den tantu aña den Kristu te bai i ahi no tin kambio. I si e kambio no tin, bo glorifiká Dios. Amen. Bo ta mira señal? Bo ta yega como Dios ta laga nos mira tur e cosnan? No. Pa nos prepará, e berdad? Amen. Pa nos lumina tera cu su gloria. Wak, bo ta kere Jesus? Wak, wak, wak e oracion di Jesus. Pa despues Mateo 4, 16. Despues ku Hesus a yuna, kiko a pasa? A lei bos kurpa. Kiko a pasa? E pueblo ku tabata sinta den skuridat a mira un gran lus, i esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan un lus a resplandesé. Oké, dus den desierto, mesun kos ku riba seru di Sinai, Sinaí, Moisés i Jesus a pasa tempu ku Dios. So, e parti final aki mi ke bo paga hopi atenshon. Hesus i Moisés a hasi kiko? Pasa tempu ku Dios. Ora Moises a pasa tempu ku Dios, e por a reflehá kiko? E gloria di Dios. El a luminá e pueblo ku Dios su gloria. Ora ku ora ku Hesus a pasa tempu ku su Tata den desierto, vense tentashon den e karni, kiko a pasa ku e pueblo? Revelashon versíkulo dieseis, ku tabata den oskuridat. Lus a bari pa nan. Sí, un gran lus, nan a mira un gran lus. Oké. I esnan ku tabata sinta den e tera di sombra di morto. Aha, ki nan mira? Riba nan un lus a resplandesé. No mir'é? Dus nos mester pasa tempu ku Dios. Anto ora ami ku bo tin e konekshon ei ku Dios, e ora ei numa nos por hasi kiko? Esnan ku ta den oskuridat? Nos lus por resplandesé. Lus por resplandesé. E men tin den oskuridat. Ta bèrdat? Amen. I e lus mester resplandesé. Nos mester re. Hesus a bisa boso ta lus? E men di e lus ei mester bai resplandesé riba e na oskuridat. Si nos no ta pasa tempu ku Dios, di kere por? E ta sende. Wak. Si nos tin, wak Elena wak bisa, si nos tin e spiritu i e poder di e mensahe di tres angel, nos mester presentá e lei i e evangelio huntu, pasobra nan ta bai man na man. Manera un poder for di e bou ta despertando e yunan di desobedensia pa anulá e lei di Dios i pa trapa e bèrdat di huisio na hustisia, un poder pilario ta move riba kurason di esnan ku ta leal, pa eksaltá e lei i pa elevá Kristu komo un Salbador kompleto. Juan 12. Ok, nos tin ku terminá, no? Mi resa, mi, mi res, mi pasa di esaki kon di memoria. Ora ku Hesus tabata bai drenta den e fase terminal, no bèrdat? E sa ku ora ku Hesus haña sa ku e tempu di angustia ta bai bini riba dje, el hasi un orashon, no bèrdat? E di, Tata, mustra mi bo gloria. Manera Moisés a bisa, E di, Tata, glorifiká bo Yu. Duna mi e gloria ku mi tabata tin promé ku bo ku mundu tabata. Pues Hesus tabata ke ta tin e siguransa ku su bida tabata komplasé e Tata, ku su bida tabata mustra en bèrdat e karakter di e Tata. Kristu mes tabata bisa, Tata, mustra mi bo gloria, glorifiká mi pa mi por glorifiká bo den e mundu. Pues Hesus a pidi esei i e pregunta awe meinta na kuantu mas nos tin ku hasi e orashon di Hesus ei, miéntras ku e tempu ta kabando, Tata, duna mi e gloria ku bo ta tin, ku mi tabata tin promé. Opa gloria ku nos tabata tin promé, den tempu di Adam ku Eva, promé ku nan peka. Nan tabata bisti ku e gloria di Dios? Un karakter kon sin mancha i sin kulpa. Pues nos orashon mester ta pa. Loke Adam i Eva tabatin promé, pa lógikamente ta ora ku e presí nos lo risibí e purba inmortal di tur esena. Pero tanten ku nos ta riba e mundu aki, nos bida mester por reflehá e karakter di Hesus. Te koe nos tin un pia, ta bèrdat? Amèn. Laga mi glorifiká bo riba e mundu aki. Amèn. E mundu ta malu, pero nan mester konosé bo. Esei mes, den den Revelashon diesinku ta bisa bo, nan lo kanta E kantika di Moises i e lamchi. Boso nan hasi menko. Nan tur dor pidi menko. Tur dor pasa kuarenta dia den ayuno i orashon. No bisa bo ayuna kuarenta dia, pero bisa bo si pasa tempu den e presensia di Dios. Pero nos por duna Dios tur honor i gloria i proklamá e alabansa di su gloria. Elena White a bisa bo, E ultimo mensahe aki. Esaki den tres aña nos a wòrdu proklamá. Pero Hesus no por bai bini miéntras ke no wòrdu proklamá. E bisa bo ku inspirashon pa medio di fe mester zona di punta pa punta. Anto e ora ei Hesus por bini. I awe mi ainda mi tin klausula. Mi por pasa den tur kos e tempu a bai laga nos. Pero mi ke bisa bo si awe mi ainda. Ki kondishon friu ku nos ta den? Laodisea. Nos no por kere den. Si nos ta duna tur Dios tur honor i gloria, dime Dios a duna e gloria. Nos mester hasi manera Moisés i Jesus. Amen. Pidi e Tata duna nos e orde ku promé ku tabata, i promé ku tabata, nan di e pekamentu di gloria di Dios. Amen. Nan tabata reflehá e karakter di Jesus den nan. Awe mente un deseo pa ta reflehá e karakter di Dios den bo. Nos tin ruman ku ke, si otro ruman mi tambe ke. So mi ke kumpli ku revelashon 18. Mi ke luminá tera di Dios ku su gloria. Mi ke teme Dios, mi ke tene rèspèt di Dies, di Dios, i dun'é gloria ku mi bida. Mi ke proklamá Hesus atraves di mi bida komo ehèmpel. Bo tambe ke esei awe meinta? Bo tambe ke esei? Lus di mundu. I awe meinta si un hende meimei di nos ku ainda no a apseptá Hesus komo su úniko Salbador, Mateo, Marko dieseis dieseis ta bisa, Pa medio di boutismo lo bo tin gana esei. Pa nos no ta forsa niun hende. Amen. Loke ta boluntario ta. Ta bèrdat, e amor ta boluntario, no ta obligá. Pero bo ke hasié un dia serkano? Un hende ku no apseptá Hesus, tin hende meimei di nos ei awe bida. No a boutisá di e awanan awe ku mei di emoshon. Tin hende meimei di nos awe? Nos tin ruman ku su man bai lari, nos ta bai resa pa bo tambe. Nos ta bai resa. Boso e ruman i sa man boso e ke. E tambe ke ta den e number di esnan ku lo glorifiká Dios su nòmber. Ok, nos tin dos ruman. Ku pronto, no ta bèrdat? Pronto. Pronto. Muy pronto. Nos sa ku e tempu no ta mas. Pero gloria na Dios ku boso a apseptá e mensahe ku awe meinta. Ora ku Dios a stima boso. Awe. Boso ta lesa Hebreo tres, Awe ta e dia di salbashon. I si boso skucha su kurason, no hasi boso kurason duru. Awe ta e dia, ruman. Awor. Nos lanta para si nos ruman senti un palabra hopi palabra di Dios. Almente nos tin dos rumannan ku kier akseptá. Mi no sa ruman si e dos rumannan ei tin gana di bin dilanti. Mi ke pa ruman senti ègt un oportunidat spesial. Señor mi Dios, Tata di amor, grandi Bo ta. Aleluya. Un bia mas Bo a papia na Bo pueblo. Yahweh mi ta Señor, Bo konosé e dos personanan aki na nòmber i fam. I awe meinta, Señor, nan a komprondé e propósito ku Bo tin pa ku nan bida. Aleluya. Apesar kuantu tiki forsa ku nan por tin, pero tur kos nan por dor di abo ku ta fortalesé nan awe. Amen. Señor, e malnan ku a bai laira awe meinta, shelu a mira. Amen. I Señor, mi ta pidi bo awe meinta pa bo yuda nan. Aleluya. Tene nan man. Kana ku nan. Kita e enemigu leu for di nan. Si, Señor. I asina nan por apseptá bo. komo nan úniko Salbador. Amen. Awe meinta, nos ku ta den a papia fuertemente ku nos awe meinta, ku no ta tempu pa basilá den piká. Ta tempu pa para firme pa e enemigu no mata nos den e kondishon ku nos ta. Amen. Señor no hasi nos kurason duru, pero yuda nos apseptá loke Bo ta bisa. Señor nos por tin tiki forsa, pero poder di shelu awe meinta alkansá nos. Aleluya! No tin nada imposibel pa esnan ku ta kere. Amèn! I nos ta kere awemeinta, si bo saka nos for di nos kas i trese nos aki awemeinta pa bo papia ku nos, Ta pasobra bo stima nos. Amen. I bo no ke pa nos yun bai perdí awe-beinta. Aleluya. Yuda nos, Señor. Sí, Señor. Nos sa ku humanamente nos no por kumpli. Sí, Señor. Pero, Señor, nos ta kere awe-meinta pa medio fe. Amen. Ku nos tene na bo. Abo lo yuda nos Amen. Aleluya. Señor si tin meimei di nos kualke un persona ku ta luchando ku kualke piká, kualke tentashon, kualke debilidat, Nos no ta aki pa husga. Kita e spiritu di husga for di meimei di nos. I laga nos presentá nos bida manera nos ta dilanti Bo. Paso nos ta rekonosé ku nos no por bai vense Si nos dependé di nos mes forsa. Pero nos a komprondé awe meinta den bo Palabra ku si nos praktiká loke abo bisa, Señor, nos lo mira bo gloria. Aleluya! Señor, nos tin ku separá un bes aki for di otro. Pero nos no ke separá for di abo. Amen. Laga bo Santu Espíritu keda kompañá nos mientras tantu bo permití ku nos ta entre dje bibunan. Aleluya, Señor. Señor, pordoná nos obementa. Sí, Señor. Pasobra bo a duna nos un oportunidat mas hopi Amen. ku añe. Nos a hañ'é. Sí, I Señor. nos ke hasi bon uso di oportunidat aki. Aleluya! Nos ke bandoná nos mes kamindanan awe-meinta i apseptá e kaminda di shelu. Yuda nos, Hesus. Mi Aleluya! ke presentá e grupo aki bo dilanti. Sí, Señor. E lidernan, Sí, Señor. laga nos ta un ehèmpel. Aleluya! Amèn! Señor, mi ta pidi bo. Pa bo yuda e lidernan aki den kualke problema ku nan por haña nan aden, laga nan konfiansa ta solamente den Aleluya! abo. Aleluya! Laga nan ta sigur ku nan ta mas ku vensidor. Amen! Mi ta gradisí bo pa loke bo ta bay hasi. Mi ta pidi bo pa mi ruman Steven. Bo konosé homber aki. Señor, mi ta konvensí pa medio di fe ku ta bai yam'é den e tempu difísil aki p'e proklamá bo evangelio eterno. Amen. Señor, yud'é Sí, den Señor. kualke difikultat ku e pon aden, e por glorifiká bo nòmber. Aleluya. Señor, den su bida nos ta mira su testimonio. Sí, Señor. Pasobra e ta glorifiká bo nòmber. Amèn. Danki mi ta yama bo. Sí, Señor. Awe tardi mi no ke bai fi djaki sin presentá mi bida dilanti bo. Amèn. Bo konosé mi. Awe nos skucha no na bos di hende. Aleluya. Na bo bos atraves di un hende. Aleluya, Señor. I mi ke kumpli ku loke m'a tende. Mi no ke ta un tendedoso, pero mi ke ta un ku ta pone loke mi tende den práktika. Amen. Danki mi ta yama bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki Señor. Danki Hesus.